Республикӑра ҫӗршыв шайӗнчи проектсем чылай пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулин Кӑнтӑр микрорайонӗнчи ҫӗнӗ шкул та федераци программипе ҫӗкленет. Графикпе раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле кунти ӗҫсене. Вӗсем еплерех пынипе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Шкула Ҫӗрпӳри саккӑрмӗш ПМК компани хӑпартать. Строительсем вӗрентӳ ҫурчӗсем тӑвас енӗпе нумай ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак микрорайонтах вӗсем хӑпартнӑ ача сачӗ пур. Пулас шкула виҫӗ хутлӑ тума палӑртнӑ. Унта пине яхӑн вӗрентекен ӑс пухӗ. Ҫӗрпӳ хулин кӑнтӑр енӗ питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Паллах, нумай ачаллӑ ҫемьесем те кунта йышлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ ҫумӗ Алла Волчкова каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ шкул уҫсан халиччен икӗ сменӑпа ӗҫлекен икӗ шкулта та лару-тӑру ҫӑмӑлланӗ. Ҫӗнӗ шкул хӑйне евӗр пулӗ. Кунта аслӑ класра вӗренекенсен хӑйсен уйрӑм блок, кӗҫӗн класра вӗренекенсен хӑйсен. Унсӑр пуҫне вӗсен пӗрле хутшӑнмалли вырӑн та пулать. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме ҫумрах стадион туса лартӗҫ. Унта футбол, волейбол, баскетбол вылямалли лапамсем пулӗҫ. Чупакансем валли ятарлӑ ҫулсем хывӗҫ. Хальхи стройка ӗҫӗсем ҫанталӑка пула кӑштах тӑсӑлнӑ. Анчах та строительсем пур ӗҫе те вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Кладка первый, первый этажӑн пырать, хурса пырать, пӗтсе пырать ӗнтӗ. Халь плита витсе пыратпӑр. И пуҫланӑ кладкине иккӗмӗш этажӗнче коммуникацисене пӗтӗм подводить тунӑ, канализаци, водопровод, тунӑ гараж, ик, ик автобус валли тӑрӑшатпӑр ҫӗнӗ ҫул валли туса пӗтерме шкула. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Дарина Петрова, Александр Петров.